tere hommikust. Käes on ilus visiitide ja olisit jäägele päev, nii et tule minu kodalt visiitide. Kyllä on hetkel 7.5 minuuttia tõst. Ja ma startin kohe auto poole. Õnneks ma ei pea väga palju rookima, sest see saad asjukest, ma ei tea, ma ei oska seletada asjukest nii peemt lund, et see ei jäänud siia auto külge. TMI, jätkame eile Instagramis räägitud PC-kakaproovid. Ma pidin ühe andma siis eile ja ühe tegema täna. Ja ma alguses arvasin, et nagu that's not gonna work out, sest et nagu kes suudab nagu tellimise peale oma hädasid tegema minna, ainu. Aga kahe imet. Ärkan hommikul üles, andsin oma uriiniproovi ära ja siis sain teise prooviga antud, nii et thank God, see võib on vähemalt hästi. Nii et sõidan nüüd kliinikume ja siis ma lähen viinama need proovid ära. Siis lähen annan verd ja siis mul on kaks ultraheli aega. Kahjuks mitte loote ultraheli, vaid jalgade süvaveenide ultraheli ja südame ultraheli. Nii et läksime. Ma astusin juba peaaegu kodust ilma nende proovideta välja. Tore, et mul viimasel hetkel veel uksed oli ikkagi meenus, et ei riska kaasa võtta. Ma olen tagasi kodus, see on lõpuks tähendale tõsikese teed ja süüa paar pannkooki. Enne kui ma lähen küntasse ja ainult igamikud pannkooke. Nii et ma mõtlesin, et ma räägin, kuidas läks, mis ma siis kõik ära tegin. Ja ma sain tegelikult juba tulemused ka sisuliselt kätte, eks me räägime veel arstiga üle. Aga suures plaanis ma nii-öelda tean juba, mis nii-öelda avastati. Ehk siis... Ehk siis alustame algusest. Kui teile ei huvita see, siis kerige julgelt edasi. Lihtsalt räägin oma kogemusest, äkki aitab kedagi. Kellegi äkki juhuslikult oma samasuguseid protseduure ja asju käimas tegemas. Nii et... Ma siis käisin täna kõigepealt tükis jala süvaveenide ultraheelis. Ma panen oma olnud telapani oogi peale. See protseduur võttis siis umbes 30 minutit äkki. Ja käis see siis niimoodi, et püksid pidi ära võtma. Nagu pikad püksid, et alustasu nii-öelda väär pidi olema, siis lihtsalt voodi peale pikali, kõigepealt siis selili ja siis ultraheli masinaga siis vaadati üle mõlemad jalad nagu pealt ja siis külgede pealt ka ja see käis siis niimoodi, et ta nagu surus selle aparaadiga, kui te kujutate, et see on mu jalg on ju. Siis ta surus iga paari sentimeetri tagant selle aparaadiga nagu kõvasti vastu mu jalga, mis oli päris ebamugav. Ma ei saa öelda, et see otsaselt oleks valus olnud, aga see oli siuke intensiivne ja tugev ütleme nii, et mõned korrad päriselt oli valus. Siis ta käis ikkagi nagu siia, nagu siia piirini välja, siis selle jala ühenduskohani välja. See koht oli eriti valus, sest et mingisugused kontid väised seal ikkagi on, on ju. Seega ma vahepeal ikka olin seal nagu, aga midagi hullu ei olnud. Tegi siis siit ülevalt kuni täiesti alla jalgade nii välja. Ja siis ma pidin kõhuli keerama ja siis kõhuli tehti
nagu sääreosad siis tehti kõhuli olles. Kas siis terve sääre ulatuses jällegi siis iga paari sentimeetri tagant vajutas selle masinaga. Ma ei kujuta ette päriselt, mis see vajutamise põhjus on, aga ma arvan, et ta surus seda veresoont nagu natuke kinni, et näha, kas see, kuidas selle veravooluga nagu loodan. Nii et kokku läks siis sellega umbes pool tundi. Pärast pidin siis, või noh, sain siis jalad sellest keelist puhtaks teha ja siis seal mulle ütles arst kohe, et mingit trombe küll kuskil ei paisnud, et nagu kõik on väga hästi. Kõhul jalas, kus juures ka see voodi on nii lühike. Ma olen nii pikk, et nad tahtsid kõige raskem osasest protseduurist, et kõhul jalas pidin nagu hoidma jalgu varvaste peal, on ju, aga mul ei paindu reaalselt, jalad nii absoluutselt ei paindu. Seega ma elu eest hingelisin ja ohkasin seal ja hoidsin oma jalgu varvaste peal kõhul jalas. Ja jätkuvalt jutte pooleli see voodi oli nii lühike, et ma pidin nagu siia maani olema üle voodi ääre, et mu varbad üldse mahuksid sinna voodi peale. Seega ma hoidsin sealt kuidagi voodi alt enam vähem kinni. Sõnaga, see oli kõige kohutavam osa, et noh, kui sa selili oled ja jalad üle ääre rippuvad, siis ei ole hullu. Aga kõhuli ma pidin toetama jalgu varvaste peale. Seega ma lihtsalt olin üle voodi ääre, mis oli kõige ebamugavam osa. Selle saime siis tehtud, kõik oli hästi. Ja siis edasi ma läksin siis südame ultrahelisse ja samal ajal tegid EKG ka. Sellega oli siis nii, et ülakeha pidi olema paljas ja lamama pidi siis nagu vasaku külje peal ja täiesti voodi ääres, et mu käsi oli kuskil siin kuidagi, sest et ma pidin nagu täiesti voodi ääres olema, aga see oli siuke suht sundasend, seega esimesed paar minutit suutsin ma seal olla, siis ma ütlesin korda, et mul on vaja sätida ennast, sest et nagu mu käsi lihtsalt suli nii ära ja nii ebamugav oli. Sellega läks kokku, ma ütleks mingi 15 minutit. Tavaliselt läheb kauem, aga ta ütles, et noh, hea noor inimene, et äkki paistan hästi läbi nii öelda. Ja nii juhtuski, kõik oli väga hästi näha kohe. Vaatas siis ka ultraheliga, pandi need kleepsud ja juhtmed ka nagu alati. Ja ultraheliga siis vaadati seal seda südant, ma ei tea, mida kõike seal vaadati. Ultraheliga käidi siin ja käidi ka siin. Nii et kui sa seal küleval lamasid, siis siit tuldi ligi, siit vaadati ka ja siis siit külja pealt vaadati ka selle ultrahelimasinaga. Ja pärast, kui see üks naine oli siis selle ultraheli ära teinud, tuli siis nii-öelda see päris arst ka kohales, aga ma eeldan, et see teine oli lihtsalt nagu õpilane äkki. Ei tea. Ja arst vaatas siis ka kõik need pildid üle, mis nad seal tegid ja ütles ka, et ei tundu küll, et siin midagi nagu valesti oleks, et kõik tundub nii-öelda ilus. Võt. Ja siis rooja ja uriinianalüüsid sain ka ära viia. Nende vastused sain siis ka juba, et kõik on super, kõik on normi piires, kõik on hästi. Ja vereanalüüs on ka korras. Keegelis. Kõik on hästi, kõik oli super. Neljapäeval on nüüd tromboosi arst. Ja äkki ma saan ravimitest lahti lõpuks. Sest mul saab jaanuari alguses, kui ma jäksi, saab see 3 kuud nagu seda kohustuslikku ravi läbi. Ja kuna mul on kõik hästi, siis ma ei näe põhjust, miks seda ravi peaks nagu kauem tegema. Aga eks me seda näe. Ma nüüd söön oma pannikooki. Ja on teed. Ja ma arvan, et me näeme teiega siis, kui ma küntesse lähen. Ma liigun küntesse. Kohe hakkan seikma. Ja ma ei tea nalja, kui ma ütlen, et mul üle disain valitud. Siin on 10 minutit seita. Seega. Ma pean nüüd praegu kohe autos ära valima, mis ma teen. Seega ma sõidan kohale, parkin ära. Võtan Pinteresti lahti ja ma loodan, et ma leian midagi, mis mulle silma hakkab, sest et mul pole üldse mingid ideid. Mulle väga ei meeldi punased küüned, mul ei ole olnud kunagi punaseid küüsi, samaselki peaks tegema punased küüned. Praegu on ikka veel need, nii et võin mõtlema, äkki peaks tegema tuma punased, mul pole kunagi olnud. Me ei kanna üldse punased küüsid. Samas ma tahaks ka nagu midagi heledat teha, siukest milky white, kui te teate, mis ma mõtlen.
valge on ka siuke mõnus jõuluna ja valge on rohkem minu värv ka. Nii et pean mõtlema selle asja peale. Sain küntes käidud. Enam vähem võib rahule jääda. Ma kodus natuke korrigeerin neid, sest et mõned vead on sees. Noh, näiteks vaadake näiteks seda on ju. Siit on natuke nurk kohasti. Noh, siuksed särgid, värgid. Et noh, siit on natuke viilimata. Muidu sellised küüned. Siis see kord. Siit on vist ka veids. Jõp, siit on ka veids lakiga üle käima. Aga suures plaanis on cute. Editin kirja siin ja tulin ütlema, et täna 3 päeva hiljem on mul 2 küünes juba mõratses. Nii et pean minema tagasi. Aga ma suundun nüüd lõunakeskusesse. Mul on vaja osta, mitte et tüduvitaks, aga ujumisriideid. Nii et ma lähen vaatan, kas ma leian midagi. Lõunakeskus on mu parim pet nii-öelda, kus ma võiks saada. Ma lähen vaatan seal ringi. Jainu on praegu peiliga kodus, nii et mul on võimalik natuke väljas hinge tõmmata.